lang nito, oh. Pwede pang inasal, oh. Sengen lang, oh. Ano lang, gigil, oh. Pwede na kayo nito, inasal, oh. Mura. Mumura ng mga, dito, guys, oh. Mumura ng mga baboy, baka, manok, mga sausage. Mura, guys. Naku po. Ito lang sa Joyful. Diba? Oh. Ayan pa, guys. So, dumpling. Mura, oh. May koreo. Mura lang din, oh. Sambiak nigi. Diba? Oo. Oh. Mura yan, guys. Ang daming chow. Yun lang. Talaga, Philippine Arrow. Ano ba tawag dito, guys? Galunggong. Fried, oh. Siyempre, ipa-fried lang yan. Yan, guys, oh. Fresh. Koregai? Koregai? Aru, koregai? Aru. Sino? Karage? Uy. Papa doko.